Hoy en Liqui Moly al detalle, Molygen 5W30. ¿Qué es? ¿Para qué sirve? ¿Cómo se utiliza? ¿Y cuánto vale? Molygen 5W30. Primera característica, viene con una molécula MFC, que significa control molecular de fricción. Adicional, también otra molécula que se llama wolframio. Esta me ayuda a reducir la fricción del motor. Principal característica, viene verde fluorescente. El último lanzamiento de Liqui Moly, especial para scooter 10W40 Molygen. Primera característica, MFC, control molecular de fricción. Viene con tungsteno y wolframio que ayuda a proteger el motor. Es un antifriccionante y va a alargar la vida útil de tu motor.